I'm feeling high. Chociaż już przygotujesz Łukasza, to dalej jesteś u niego w teamie. Powiedz tak tylko, na czym polega twoja praca? Czy jesteś po prostu doradzasz, czy może robisz coś innego? Kulturalno-oświatowy jest, wytłumacz. Kulturalno-oświatowy, super funkcja, naprawdę jakaś kulturalno-oświatowy, profesjonalnym zespołem, naprawdę. To jest w ogóle mało tego, że ciekawa, to bardzo zaszczytne, no być kulturalno-oświatowym w takim teamie, ale tak naprawdę... Mieć tak kulturalnego oświatowego, nie? Ja, słuchajcie, I'm feeling high. 100 metrów. I'm feeling high. Kontrola prędkości. 400 metrów. I'm feeling high. I'm feeling high. Kontrola prędkości. 300 metrów. Kontrola prędkości. 300 metrów. I'm feeling high. I'm feeling I'm feeling I'm feeling I'm feeling high. I'm feeling high. Do następnych, halo 21 sekund naszych. I'm feeling high. I'm feeling I'm feeling I'm feeling I'm feeling I'm feeling I'm feeling high.